Tomber en amour. Un texte poétique de Julie Neveu. Je ne dirais pas que je l'aime. Non, ce n'est pas vraiment ça. C'est moins banal, moins ordinaire. Aujourd'hui, on aime tout et n'importe quoi. Le jaune, le chocolat, les vacances à la montagne. Alors non, ce n'est clairement pas ça. Là, c'est plutôt comme un bouquet final alors que le spectacle n'a pas encore commencé. Des couleurs, du bruit, des cris, encore des couleurs, des nouvelles cette fois. Du rouge carmin, du bleu céruléen, du vert mousse, du rose thé, du brun mocha, tout un tas de poésie qui n'existait pas. Alors, si tu veux bien, on va plutôt dire ça. On va dire que je suis tombé en amour. Oui, tombé. D'un coup, comme on met son pied dans un trou, comme ça, sans voir venir. Tu sais, quand on tombe, on n'est jamais bien sûr de pouvoir se relever. Et puis, on peut tomber toute une vie. Ma chute est vertigineuse. Je suis tombé en amour avec une étoile. Une étoile, c'est plus grand qu'un monde. Une étoile, c'est comme l'infini. On y fait des entrechats, on s'y promène en silence, on s'y perd en confiance. L'infini, c'est soyeux et vibrant. Ça aime le jour, mais ça vit la nuit. Je crois. Je dis je crois parce que ce genre de choses, on ne nous l'explique pas. Personne à l'école ne te raconte quoi faire si tu tombes en amour et encore moins d'une étoile. Si tu tombes sur le goudron chaud d'une après-midi d'été, le premier adulte qui passe par là, c'est nettoyer ta plaie et mettre un joli pansement décoré. Mais tomber en amour, c'est une autre histoire. On ne s'en occupe pas avec de la bande et du désinfectant. Tout le monde n'est pas capable de lâcher les freins et de se laisser glisser sur ce toboggan sans fin. Ça fait vraiment peur quand on y pense. Mais à un moment, il faut y aller avec assurance et croire en cette étoile que tu vois, mais que tu n'entends pas. Tu n'auras pas un mot d'elle. Pas un son ne s'échappera de sa bouche cousue. Et pourtant, si tu tends l'œil et l'oreille, tu comprendras. Elle s'infiltrera partout, même là où tu ne penses pas, là où c'est triste et obscur. Surtout là, d'ailleurs. Elle a fait exploser les miroirs de ma vie. Je ne peux plus regarder derrière moi depuis elle. Je crois qu'elle a conquis mon cœur pour de bon. Vraiment conquis. Tu sais, comme un colonel viendrait assiéger une ville attrayante, et bien là, elle a installé ses troupes et en a convoqué de nouvelles entre les deux ventricules. Mais tu sais, c'est une invasion consentie, une invasion qui vient libérer ce morceau de terre oubliée. Alors mon cœur est ravi. Il s'ouvre et danse à nouveau. Il danse tout le temps, du matin au soir, même la nuit, pas de répit. C'est éprouvant d'être tombé en amour avec une étoile. Je te l'avais dit. Et encore, je suis chanceuse dans ma chute. Je n'ai pas été blessé. J'aurais pu avoir les 2 chevilles brisées, mais son souffle a amorti mon plongeon. Il m'a attrapé au vol et il est venu se loger à l'orée de ma nuque, là où c'est doux et délicat. Depuis, je ne le quitte pas. Je le porte comme un parfum précieux. C'est rare le parfum d'une étoile, ça nécessite de prendre soin. Je vois bien que les autres m'envient, que tout au mieux ils sont amoureux d'un corps ou d'un esprit, et pour les plus chanceux, des 2 à la fois. Mais ça reste tout petit par rapport à une étoile, ça ne brûle pas. Ça ne fragmente pas non plus. Ça les laisse tout entiers face à eux, alors ils ne connaissent pas le bonheur de retrouver son estomac dans les talons et d'avoir les yeux plus gros que le ventre. Avec une étoile, les yeux deviennent grands comme une galaxie entière, tu peux tout y mettre, de la musique, des océans, des rêves et des impossibles. Surtout des impossibles. L'étoile adore ça. Elle les tord, les essore, les mâchouille et les recrache quand ils ont perdu toute leur invraisemblance. Alors tu les embrasses enfin, après avoir passé des mois, des années, des siècles à les regarder de très, très, très loin.
Depuis que je suis tombé, je vis entouré d'une meute de traits, mais je n'en ai plus peur. Ça ne peut pas te manger, un trait, tout au plus te croquer, mais tu ne mourras jamais avalé par un trait. Ni même un trou, d'ailleurs. Mais ça, on ne te le dit pas non plus. On te fait croire toute la vie qu'il ne faut pas déborder de la case, qu'une case est faite pour se tenir à carreau. Mais c'est faux. Enfin, c'est vrai pour celles et ceux qui vivent sur leurs deux jambes, mais pour celles qui, comme moi, ne touchent plus terre, tu comprends que la case, tu es censé t'en échapper, voire même l'éclater en milliers de petits trucs et machins qui te feront rire et tortiller. Dans ma chute, j'ai tout explosé. Les angles, les lignes droites, les faux semblants et la gravité. La gravité, oui. Parce qu'en tombant, j'ai failli... C'est étrange. J'essaierai bien de t'expliquer par des A plus B, mais mon esprit n'a jamais été doué dans cette capacité à faire roucouler les chiffres. Je sais seulement faire chanter les consonnes qui courent à toutes jambes derrière les voyelles. Alors oui, c'est brouillon, décousu, chiffon, mais j'ai envie de te dire que c'est la vie. À fond la caisse, pour ne pas rater le départ, sauter dans le train, ne pas savoir où tu vas, avoir chaud, avoir froid, avoir hâte, avoir peur, puis faire confiance, se dire tant pis, on verra bien, se laisser cueillir là où il n'y avait rien, peut-être faner un peu, mais surtout refleurir très fort, inventer des histoires et les enfermer à double tour dans une malle, pour être prête à les offrir à un inconnu avant de tomber en amour avec une étoile.